tso dab tom neeg tuag thiaj ua poj ntxoog coj mus hais plaub nyob rau dab teb. Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus nrog rau tsoom tub hluas ntxhais hluas. Nyob rau hmo no kuv yuav los muab zaj dab neeg no coj los piav rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua. Yog li ntawd zoo siab nyob rau hmo no peb sawv daws tau los sib ntsib dua ib zaug ntxiv. Yog li ntawd kuv yuav coj peb sawv daws sib soj qab taug lw mloog zaj dab neeg kom txog qhov kawg seb ho yuav txaus ntshai npaum li cas. Peb ib tsoom mloog sawv daws. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub ntawd txawm muaj ib tug hu ua Txawj Kaim, mas nws yog ib tug yawg laus uas phem phem noob tag kev na, txawj txawj tso dab, tso nyuj ciab zeb ntais tom tib neeg thiab tso dab mus tom luag tej me nyuam. Yog hais tias nws tuaj thov txhuv noj thiab nws tuaj thov luag ib yam khoom twg tsis tau ces nws yeej tso dab rau kom tsev neeg ntawd muaj ploj muaj tuag. Ces nyob rau hauv lawv lub zej lub zos hauv ces kuj muaj neeg tuag vim yog nws tso dab tom tuag no na. Ces nyob rau xyoo ntawd kiag ces lub caij ntawd tab tom yog lub caij uas cov nplej tab tom txhawv too kua mis kiag ntawd xwb no na. Ces txawm muaj ib tug hu ua yawg Xaiv Txiab, muaj ib sob nyuj na, txawm tsoo laj kab los nkag hauv Txawj Kaim daim teb. Ces txawm los muab Txawj Kaim cov nplej noj ib nyuag qho me ntsis no, kuj tsis noj ntau thiab, noj li ntawm ib lub nyuam qua tsev ntawd xwb. Ces Txawj Kaim txawm tuaj pom no na. Ces Txawj Kaim txawm muab cov nyuj ntawd no lawv, ces cov nyuj txawm khiav, ces Txawj Kaim txawm chim, ces Txawj Kaim txawm rho tib riag rau ib tug maum nyuj ko tw tu nrho no, ces sob nyuj ntawd txawm khiav lawm. Ces Txawj Kaim rov los tsev lawm os. Ces los tsev ces sob nyuj no thiaj rov qab mus txog vaj txog tsev ces Xaiv Txiab thiaj pom tias, Ub, ua cas nws ib tug maum nyuj ho tu tw no na? Ces nws txawm tsis txaus siab ces txawm mus hais rau tswv zos, ces lawv sawv daws txawm hu cov neeg hauv zej hauv zos tuaj sib tham ces Txawj Kaim thiaj li tuaj na. Ces Txawj Kaim tuaj mas Txawj Kaim mas yog niag neeg quav yeeb tsawv thiab, ces neeg yeej paub tias nws txawj tso dab no ces lawv tsis tshua xav thab nws no. Ces Txawj Kaim txawm tuaj ces Xaiv Txiab lawv tuaj hauv thiab ces lawv sawv daws thiaj tuaj sib tham ces Txawj Kaim thiaj hais rau Xaiv Txiab thiab tus tswv zos hauv hais tias, yeej yog Txawj Kaim yog tus tua ntag, vim rau qhov Xaiv Txiab cov nyuj uas los mus noj Txawj Kaim cov nplej ntau lawm mas yuav tsis txaus siab. Ces li ntawd yuav tsum kom Xaiv Txiab los mus them nplej li ob kawg los yog peb kawg rau uas Txawj Kaim mas thiaj yuav tas. Ces Xaiv Txiab thiaj hais rau Txawj Kaim tias, Koj cov nplej kuv them tau, tab sis koj muab kuv tus nyuj tua li no ua tw tu nrho no lawm ne, tsam no twg twg ho yuav los lav tus nyuj no, koj puas lav mas? no rau Txawj Kaim na. Ces Txawj Kaim, Ub, kuv tsis lav na, koj tus nyuj na los noj kuv tej nplej ces kuv tsuas paub tias noj kuv cov nplej ces kuv tua pov tseg xwb no. Ces Xaiv Txiab thiaj hais tias, Ub, yog li ntawd mas kuv tsis them koj peb kawm nplej rau koj na, yog koj tsis kam los lav kuv tus nyuj na. Ces txhais tau kuv tus nyuj los raug mob thiab, ho koj cov nplej peb nyuag kawm xwb, koj twb tua kuv tus nyuj lawm thiab ces kuv tsis them no ces ub, Toj Xeem lawv sawv daws thiaj li, nim no kom nkawd txhob sib cam no na. Ces Toj Xeem thiaj ua no, Tsis hais dab tsi, sib cam los ntshe yuav tsis muaj yeej muaj swb, ib hnub los ntshe yuav ib hnub, ib hmos los yuav ib hmos ces ua no, kuv yog Toj Xeem ces ua no na, cia kuv ua tus uas txiav txim kom ncaj nruab nrab ntug rau neb ob leeg, txhob sib cav sib ceg lawm. Sib ceg yuav tsis muaj chaw xaus ces cia Xaiv Txiab los mus them peb kawg nplej rau koj, ces tib no koj ho los them uas ob kis nyiaj kho qhov Xaiv Txiab tus nyuj koj muab txiav ko tw tu na, ces kom ib tag ob tag tso faib neb tsib caug tsib caug kom ncaj nruab nrab ntug no na. Ces ua tsis tau tes li cas ces Txawj Kaim thiaj ua ntawd los ua ntawd, ces Xaiv Txiab thiaj ua ntawd los ua ntawd no ces txawm sib them tag li ntawd na. Ces rooj plaub ntawd ces thiaj muab txiav txim li ntawd. Ces nyias kuj mus nyias vaj nyias tsev tab sis txiav txim plaub ntug tag los nkawd yeej tsis txaus siab li no na, muaj kev chim nyob hauv siab ces Xaiv Txiab mas niaj hnub rov qab mus ua teb li qub xwb ho Txawj Kaim ces txawm chim hauv siab no na ces nws thiaj tias nyuag tsov tom Xaiv Txiab no muaj cuab kav los twv kuv, kuv sim tso nyuj ciab mus nrau kom ua nws tuag kiag soj no na. ces Txawj Kaim txawm los txog tsev ces txawm los teeb thaj kiag ces txheev kiag nyuj ciab zeb ntais ntag no na. Ces txheev kiag nyuj ciab zeb ntais ces tso plhuav nyuj ciab ya liab ploog lawm ces tib chim zoj xwb ces Xaiv Txiab nyuam qhuav los teb los sab sab haus kiag ib khob dej poob plab xwb cas hnov mob hauv siab ntsim qhib lub qawv tuaj mus ces ua pa tsis nto ntxeev tiaj khwb rwg ho qaub ncaug tawm kiag ntawm qhov ncauj lawm ntag. Ces huas siav lawm xwb no na, ces poj niam me nyuam los qawm kiag ces Xaiv Txiab nti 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 huaj cheej pes daws ces tuag kiag siav tu nrho ntag no na. Ces lub sij hawm ntawd Xaiv Txiab tuag kiag lawm lauj. Ces Txawj Kaim hnov xov zoj hais tias Xaiv Txiab tuag lawm no ces Txawj Kaim mas zoo zoo siab, cem cem hais tias, Tuag tsis tuag yog txoj me ke nyuj twb los noj kuv cov nplej tag lawm, them nplej rau kuv peb nyuag kawg xwb tsis kom kuv them ob kis rau nws thiab, tuag tsis tuag zaum no no na. Ces Txawj Kaim txawm hnyo hnyo li ntawd. Ces lawv muab Xaiv Txiab tha tag nrho lauj, ces lub sij hawm lawv yuav muab coj mus faus tom ntxa ntawd ces lawv saib Xaiv Txiab hauv siab ces doog tag dub tag ho lub caj dab ces los ntho no na. Ces lawv sawv daws thiaj muab saib los mus ces yog raug tsov dab xwb no na. Ces poj niam me nyuam quaj quaj, tej kwv tej tij los thiaj quaj quaj, ces lawv thiaj muab tsawm tsawm lawv qab rau uas Xaiv Txiab thiab lawv hlawv xyab hlawv ntawv foom hais tias, Xaiv Txiab na, koj tuag koj mus lawm tab sis leej twg siab phem siab tsis ncaj tso dab rau koj tuag, mas koj mus mas koj rov qab los kaub cab kom tau nrog koj mus hais plaub nyob rau hauv dab teb los sis nyob rau saum qaum ntuj na, koj cab kom tau tus neeg phem uas tua koj no coj mus nrog koj hais plaub mas thiaj tag na no lauj. Ces lawv txawm foom foom thiab hlawv xyab hlawv ntawv li ntawd rau Xaiv Txiab tus tuag lawm no, lawv thiaj muab faus tag nrho li ntawd ces lawv thiaj los. Ces dhau los tsis ntev li ntawd lauj, tau ob nyuag hlis tom qab no na, ces Txawj Kaim thaj teb nplej siav siab daj rhuv lawm ntag no na. Ces txawm muaj ib sob npua teb los noj noj Txawj Kaim cov niag nplej ntag lauj. Ces Txawj Kaim thiaj li mus nqa phom ces thiaj raws sob npua teb no tua na. Ces Txawj Kaim thiaj mus tua sob npua teb no tau ob tug xwb ces tab tom muab hlais ces tag nrho ib ce ev ho ib ce ces muab tso rau ntawm hav zoov yuav no rov qab mus ev no, tab sis mas Txawj Kaim los txog ntawm kev ces ntuj ho los ib kob nag loj loj tag kev no lauj. Ces pheej los nag pheej tsis txawj tu li ces Txawj Kaim txawm xam zoj zeeg pem toj nram hav ces txawm mus txiav nplooj tsawb coj los mus ua lub nyuag tsev pheeb suab lam nkaum nag kom txhob ntub nag no na, rau qhov lub sij hawm ntawd no no tag kev lawm thiab ntub nag npliag tag lawm. Ces Txawj Kaim thiaj li mus txiav tsawb coj los ua lub tsev pheeb suab tsuag tsuag ces thiaj li nkaum nag ces nyob nyob nag tsis tu li lauj. Ces Txawj Kaim thiaj, Ub, nag tsis tu ces ntshe yuav tau pw ntawm qhov niag chaw no lauj, yuav tau pw tom hav zoov no ib hmo lauj no na. Ces Txawj Kaim txawm saib zoj nag tsis tu ces txawm xam zoj pem toj nram hav ces muaj ob yav cav qhuav ces Txawj Kaim thiaj li tiv nag mus dawj ob yav cav ntawd los no na. Ces dawj tau ob yav cav coj los tso rau ntawd ces kom txhob ntub nag ces mus khaws taws los rauv. Ces mus khaws tog khaub tog tsuag los, los ntuj los nag ces tej neeg tog khaub tog tsuag ntawd ces noo noo thiab na ces Txawj Kaim thiaj coj los rauv taws ces rauv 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 taws lub qhov cub mas pob nyom nyov nyom nyov xwb ces rauv ntev loo ces lub qhov cub mam ciaj no na. Ces los los nag tag kev lauj, ces thaum ntawd nag kuj ho ib nyuag ntaug zog, tsuas los nag me ntsis lawm xwb thiab li nag tshauv tsawv ntawd xwb. Ces lub sij hawm ntawd twb lig lawm no na, tsaus ntuj zuag lawm lauj, kab tsaus ntuj twb quaj zom zaws lawm no na. Ces Txawj Kaim thiaj saib zoj tsaus ntuj lawm ces kav liam lam pw tso, kaj ntug tag kis mam mus tsev. Ces Txawj Kaim thiaj rauv taws ci loj loj ces mam txhiab khaub ncaws ces khaub ncaws mam qhuav ces Txawj Kaim thiaj, Ub, tshaib plab lawm thiab, muab cov niag nqaij npua teb no coj los ci noj hmo tso, yuav sov tsam tag kis sab sab yuav ev mus tsev ev tsis tau thiab yuav hais poj niam me nyuam peb yuav rov qab tuaj ev cov nqaij npua teb puag tom hav zoov no. Ces Txawj Kaim txawm ci nqaij noj no. Txawj Kaim txawm ci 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 tau daim niag nqaij npua teb ntawd siab ces txawm muab noj tag nrho no. Ces Txawj Kaim txawm tias, Ub, sab lawm thiab ces ntshe qhau cev pw tso, so zog, tag kis thiaj mus tsis sab. Ces Txawj Kaim txawm qhau cev pw no. Ces Txawj Kaim nyuam qhuav qhau cev pw kiag xwb ploj loo, qhov muag nyuam qhuav qi kiag ib ce muag nthav xwb, ua cas Txawj Kaim txawm sis ua yog toog pom xaiv txiab los los ntag no na, los tib tug lub caj dab ces muab nqa rau ntawm tes ho tib tug nplaig hlo le hnav tib ce khaub ncaws zam neeg tuag txaus txaus ntshai lwj lwj los no na. Ces ncaj nraim los zaum kiag rau ntawm lub qhov cub ces txawm cev loo tes los rau Txawj Kaim ntag no na. Ces xaiv txiab hais tias, Txawj Kaim, koj muab kuv tua li no, kuv tsis txaus siab rau koj, wb rooj plaub tsis tau tas na, kuv yuav los coj koj mus hais plaub nyob rau dab teb. Koj cia li los wb mus hais plaub no na. Ces Txawj Kaim tib ruaj muag kiag na, ua cas yog tiag tiag los pov, tsis dheev los na ua cas xaiv txiab zaum tib tug lwj li lwj ntawm ib sab, kas mas npau thi hos, ntshav npau thi hos, kas mas poob zom zaws rau ub rau no xwb no. Ces nqa lub niag taub hau los ces Txawj Kaim thiaj sawv tsees ces Txawj Kaim thiaj li teb ua kiag khawv koob ces teb tso nyuj ciab mus tshuab, nyuj ciab ya plaws mus teb xaiv txiab vau hlo rau nram qab cub ces xaiv txiab sawv tsees ntag. Ua cas kuv coj koj mus hais plaub xwb koj yuav ua kub ua ntaiv rau kuv ua luaj a? Ces ua cua loj vij vij voog voog no na ces Txawj Kaim saib zoj ub tsis khw lauj, ces Txawj Kaim thiaj li teb txheev kiag khawv koob tag nrho ces tso zis kiag rau tog raj xyoob ces zis npau dhi dhu dhi dhu dhi dhu ces ub tso dab khawv koob loj dhau lawm ces xaiv txiab thiaj ua tsis tau li cas na. Ces xaiv txiab thiaj quaj luag lawm ua hav yeem lug ploj rau puag nram kwj ha lawm no na. Ces Txawj Kaim thiaj, tuag tsis tuag saum neej no kuv twb ua tuag kiag, kuv ua dab lawm los kuv tseem yuav ua kom nws hnyuv tshau lug ploj ntais rau nram kwj ha os. Heev tsis heev, seb mas mag kuv nyuj ciab zeb ntais ua nws quaj luag lawm khiav sav. Ces tom hniav qawv hais li ntawd ntag, Txawj Kaim tsis ntshai li ces Txawj Kaim ua khawv koob thaiv Txawj Kaim ib hmos pem hav zoov no na ces xaiv txiab yeej ua dab los mus ze tsis tau li ntag no na. Txias ua nyuag kab nyuag ntsaum los los rau Txawj Kaim muab tua tuag tag. Ces ua suab dab suab dab tsi los yeej raug Txawj Kaim muab tua tag pov tseg li xwb. Ces Xaiv Txiab thiaj ua ib siab quaj quaj khiav lawm no na. Ces Txawj Kaim thiaj li nyob hmo ntawd ib hmos tsis tsaug zog li thiab ntag, ces pom kev loog xwb ces Txawj Kaim txawm ev kiag cov nqaij npua teb los tsev ntag no na. Ces los tsev ces thiaj los qhia rau poj niam me nyuam ces cov poj niam me nyuam thiaj li tsis pub Txawj Kaim mus plob hav zoov thiab rov qab mus ev qhov nqaij npua teb pem hav zoov pem lawm no na. Ces lawv sawv daws thiaj li muab Txawj Kaim los mus ua neeb kho thiab ua neeb quas Txawj Kaim no na. Ces txawm tau zoo nyob li ib ntus no na. Ces dhau los li ntawd lauj, nplej siav dhau lawm daj daj qab hnab tag lawm ces thib no Txawj Kaim thiab poj niam me nyuam lawv thiaj li mus hlais nplej no na. Ces lawv txawm mus hlais nplej lauj, ces lawv hlais nplej tau ob hnub, ces kuj tshuav tsis ntau lawm thiab. Yog kheev xwb ces, yog kheev li ib hnub tej xwb ces hlais tas lawm thiab no na. Ces lawv txawm muab cov niag nplej hlais li ntawd ces twb tsis tau sau thiab, qhov hlais kuj hlais cia ziab tshav ntuj xwb. Ces nyob thaum yuav tsaus ntuj na, Txawj Kaim txawm hnov suab qaib qus quas quas puag tim ntug teb tuaj, ces Txawj Kaim txawm hais rau poj niam me nyuam tias, Ub, nplej los yuav hlais yuav tas lawm thiab ces ua no na, nej maj mam hlais tso kuv mus nyas tua tus qaib qus quas quas tid tso no na. Ces cov poj niam me nyuam los kuj tsis nco faj txog dab tsi thiab, ces kuj ua li ntawd los ua li ntawd no. Ces Txawj Kaim txawm los pem tsev teb ces txawm los nqa rab phom kem no, ces nkag rau puag tim ntug teb ces txawm mus nyas tus qaib qus ntawd no na. Ces nws txawm mus txog tid ces nws mus tshuab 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 tes ces tus lau qaib qus ntawd txawm ya tuaj ces nws muab tua laib no na. Ces nws muab tua laib lauj, ces nws txawm sim hnov ib tug poj qaib qus txawm sim tsauj tsauj tom ntej tuaj ces nws txawm nyas mus ntag no. Ces nws nyas mus thiab mus mus thiab mus mus thiab mus ces thaum ntawd ub lub sij hawm ntawd ces yog Xaiv Txiab txia ua tus qaib qus ntawd no na ces mooj ntag no na. Ces yog kom Txawj Kaim lub siab cia li qaug lais rau tus poj qaib qus ntawd ces pheej raws pheej raws lub suab ntawd mus lauj, ces mus mus rau puag tom no plawv zoov lawm no na. Ces txawm mus ces pom tus poj qaib qus ntawd mas hu seeb seeb xwb, dhia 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 ntawd. Txawj Kaim tsa hlo phom rau khiav khiav rau tom ntej lawm ces pheej yuav tua laib tua tsis laib tua no na, ces pheej ua li ntawd ces pheej mus pheej mus ces tib pliag zoj xwb ces Txawj Kaim txawm mus txog ntawm qhov ntawd mas ua lub vos hav muaj pob zeb tsawv no na, ces txawm nyas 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 mus ces ua ib co niag mos txhov thaiv hauv ntej ntag no na. Ces Txawj Kaim txawm tsis nco qab saib cov mos txhov ntawd ces txawm mus tib tsuj cov mos txhov ntawd na, ub, qhov ntawd tu tsag tob tob rau puag hauv no ces teb nplees plaws ces hu yus dua ntais rau puag nram no kwj dej no ne, ces qhov ntawd ua tsag tob tob ces Txawj Kaim taub mus teb lawg rau ua nws ib lub pob zeb ntse ntse ces teg ua nws taub tawg rhe hlwb ces txawm txua dawb paug ntawd no na, ces Txawj Kaim tuag kiag qhov ntawd lawm ntag no na. Ces ub, Txawj Kaim thiaj tuag lawm lauj, ces poj niam me nyuam nyob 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 tos tsis txawj los li lauj. Tos ib hmo kaj ntug tag kis tsis txawj los thiab ces poj niam me nyuam thiaj li rov qab los tsev na, ces thiaj los hais tej tub nyab thiab nrog rau lawv tej neeg txheeb ze ob peb nyuag leej, vim rau qhov lawv tsev Hmoob no yog ib tsev Hmoob phem phem noob thiab tus leej txiv txawj tso dab thiab ces neeg zej zog yeej ntxub ntxub tsis nyiam na. Ces lawv yeej xav muab nyas tua qhov tsev ntau zaus lawm tab sis mas tsis tau muaj tus muaj peev xwm tua tau xwb no na. Ces neeg kuj tsis pab thiab ces lawv cov tsev neeg mam li tuaj mus nrhiav ces lawv ub, tom qab taug lw mus txog ces Txawj Kaim twb poob mus tswm pob zeb tauj tawg rhe tib tug twb mos ntsuab twb nteg nteg qe rau ho ntsej muag twb xiav tag twb yuav lwj no na. Ces lawv thiaj quaj quaj ces mam li muab kwv los mus tsev no na, ces muab Txawj Kaim kwv los mus tsev ces mam coj los tha no na, ces twb tsis muaj neeg tuaj koom lub ntees thiab twb tsis muaj neeg tuaj nrog lawv zov hmo, ces cia li ua kev cai ua rau pem dig xwb ces cia li muab coj mus faus na. Ces nyob rau xyoo ntawd ces Txawj Kaim twb tsis tau noj cov mov nplej tshiab ntawd ces twb tuag lawm no na. Ces Xaiv Txiab twb los muab tos laib mus ces nkawd thiaj ob leeg tau mus hais plaub nyob rau dab teb lawm no na. Ces yog li ntawd zaj dab neeg ntawm no tsuas los xaus txij li no xwb ib tsoom mloog sawv daws. Peb ua neeg nyob ua zoo thiaj tau zoo na, ua phem ces tau phem. Txawm yus tua luag tuag lawm los luag yeej los coj kom tau yus mus them nuj them nqis. Ces yog li ntawd peb ib tsoom mloog sawv daws peb ua neeg nyob peb yuav tsum tau sib hlub sib fwm sib zam txim peb thiaj yuav nyob koom tau ib lub ntuj ua ke. Ces nyob rau hmo no tsuas los sib ntsib li no xwb, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.